Ahora el compañero va a lavar la cadena también. No, por ahí no, que es muy playo. Lo vamos a guiar. Ahí, despacito. ¡Eso! Total, después le sacamos las cartas y las vendemos con 3.000 kilómetros, con un tablero trucho, goma originales nueva. Impecable, nunca taxi esta. ¡Oh! Mira cómo, boludo.